Omwa oye omusita gwandje. Onda hala ngeyi noshipalanyolo shino kehe gumwe gwomutse a kale i igandja muusita wOmwa, oshoka Omwa Kalunga oye ta vulu ashihe. Aantu ohatu nyengwa, aantu ohatu ehama, aantu ohatu vulwa, omuntu oho si. Kalunga oye ha kala pomathimbo agehe. Ye Kalunga oye omugameni gwetu, nenge nditye Kalunga sho oye omusita gwetu, uusita waKalunga owo mbuka we tu hupitha meso. Kalunga omuntu okwe mu sile oshimpwiyu e te mu dhiladhilile ehupitho, ehupitho tali kaleke omuntu momwenyo tagu kalelele omwenyo gwaaluhe. Shoka osho sha popiwa kuJohannes sho ta ti, Osho Kalunga a kala e hole uuyuni, oye a gandja Omwana, opo shaa ngoka e mu itaale kaa kane, ihe a mone omwenyo gwaaluhe. Ano Kalunga, omusita omwaanawa, omusita gwetu, ina hala nando ogumwe gwomutse a kane. Ihe okwa hala atuhe tu hupithwe, tu kale tu na omwenyo gwaaluhe. Olyo elalakano lyaKalunga ndyo. Ohole yaKalunga oku tu hola oyindji nokutya kehe gumwe a hupithwe mo meso, shaashi ope na eso lya ninga oshilyani shaantu. Aantu taya lika po ala keso, ya likile po keso lyaantu, ya likile po keso lyomikithi, ya likile po keso lyoCovid 19. Oonkondo dhaKalunga odha holoka po opo dhi hupithe omuntu meso. Omuntu a hupithwa meso ongweye, ongaye, otse naanaa aantu twa hupithwa meso. Shoka tu na okuninga osho okukala meitaalo, twi itaala Kalunga, okwiigandja muusita we, okwiidhimbulula ngweye mwene, twiidhimbulula ngweye mwene kutya ngweye omuntu gwaKalunga, ongweye omuntu gwaKalunga, twiitula muKalunga, Kalunga oye te ku hupitha, oye te ku kaleke nomwenyo. Kutya omwenyo nguno tagu limbombo ngashingeyi nenge pamwe omwenyo konima yomwenyo nguno, oKalunga te ku kaleke momwenyo. Ta pe omwenyo.